Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Saudara, kasus ternak ngorok yang menyerang sapi dan kerbau milik warga di Bengkulu hingga saat ini masih tinggi. Dari data Dinas Peternakan tercatat hingga akhir Desember kasus ngorok di Provinsi Bengkulu berjumlah 1.126 kasus. Kasus penyakit ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga kini kian meluas dan hampir menyebar di seluruh kabupaten kota di Provinsi Bengkulu. Dari data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, tercatat sebanyak 1.126 kasus ngorok tersebar di beberapa kabupaten kota, sementara ribuan ternak lainnya berisiko tinggi terjangkit. Kasus kematian terakhir terjadi di kota Bengkulu, yang menyebabkan 47 ekor kerbau milik warga mati. Kasus ngorok didominasi menjangkiti hewan ternak yang dilepas liarkan. Penyakit ngorok atau SE ini menyebar dengan cepat dan sulit dikendalikan jika ternak sudah terjangkit. Dinas Peternakan saat ini fokus pada pemberian vaksin ke hewan ternak yang sehat dan juga membatasi akses masuknya hewan dari daerah lain. Terakhir terjadi kasus di daerah Pulau Bay, itu mematikan sekitar 40-50 ekor kerbau di sana, dan sampai saat ini kita masih pantau terus perkembangannya. Nanti update datanya kita bisa didapatkan dari otoritas Kemenkeswan. Kemudian kemarin juga dari pusat kita mengajukan permintaan untuk mendapatkan tambahan vaksin. Kita sudah diberikan alokasi sekitar 2.700 dosis lagi, dan nanti akan diturunkan ke kabupaten, terutama ke Mongko, Bengkulu Utara sama Bengkulu Tengah. Saat ini Provinsi Bengkulu mendapat alokasi vaksin dari pemerintah pusat sebanyak 2.700 dosis yang akan disebar ke berbagai daerah di Bengkulu. Lucia Mayangsari, TVRI Bengkulu melaporkan.